Ekipa King Akadiru-Hun susesu halakon ekipa Lahane Orientál. Ba adversáriu King Akadiru-Hun nia rede hodi muda skor sai ba 4 a 2. Husi rezultadu ne'e lori ekipa King Akadiru-Hun okupa iha terseiru lugár, no kuartu lugár okupa husi Lahane Orientál. David Gonçalves, GMN.